Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík Jun 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Indiyar Narendra Modi raza, Amerikar raza loi dol óiye dé eçé Bormar babote hotá kessú banaiyé enkor. Hoddin age hoóilam dé, honó uggúa kiyé zudi honó mikká dol óiye kessú ekkán hotábattára hoór, mitin ór, wagaira wagaira kessú ór, héçe Bormar babote hotá ki gorí tulibó dé yían nun edde mosolla dibó dé. Nun, fiyas, mosolla híin dibó dé. Kiyá ham yían pakka óibolla bóliyore Bormar mosollaré tula foré. Yían yó Indiyar Narendra Modi zibá asé, tar decót mazé te baijja mari félar musolmanoré. Tar decót mazé Gujarator mazé hoto dóilla ór, héndilla Monipuror mazé hoto dóilla ór, manúic ókkolóre baijja mari félar. Ene, toi eto dóilla ódde eçé, te Bormar lai suini gorér enkor. Toi hoddé ki te foila decór babote, decór bizinisor babote hotábattára hoiyé, decór teknikel kessú ham baraibálla bóliyore hotábattára hoiyé, enkor bizinis loi, teknikel loiyore, akér din, akérottí zaiyore, hítara dol óiye dé héçe hoddé, Bormar ziín hálot din bodin zeto bicí bura óiyore aiyédde, cis yíanor babote Amerikar raza loiyore hoó cúna óiye enkor. Baki raká mosolla tura mura diyé dé, óit fare hámaka kessú ekkán óibo. Dunizon musolman fonti no. Narendra Modi hoddé bade ebbere no de no, ito no. Buzí loiya, ham goróiya no. Bormar mazé dholaror bazar din bodin bicí ói zargói. 1000 tiya, 1100 tiya lota bec kom. Sorkari benkor mazé 2100 tiya bazar, 2100-or uore, 2000-or bútore bútore, héddur bútore soler dé eçé. Tóile oinno mikká 3100 aide benkor mazé. Uggúa benk bon ói zargói dé híyanolla bóliyore de, ene pablik benk uggúa bon ói zargói dé ken ken. E bon ói zargói dé híyaballai bóli decóitta benkor dase dholaror dam, monku dholaror dam bicí bari giyói en hoddé. Híba bon ói zargói en hoddé cis híba, dase sai kounsir benk, militari benk bon gorí félaidde. Bidece bon gorédde, yíanor hóbor fai gorédde. Bon óite fare baáre bon goijjé, solafira bon ói giyói. Toi decóitta ókkole tiya nelai féler, 2000-or uore dholar óiye dé. Giya, 3100-or uore monku. Arekkán mamela duñredde bicí yián ki en hoddé óile, Titanic zaáñs asé saит ói giyé dé, fundi biri biraile áñti gedaito za en hoddé, áñti geda duk buli, cúk buli tháre, lekin bicí duk. Zará giyé, tará hoddé. Kiyá? Zanor uore mosibot. Háñti keda, zanor uore mosibot. Na raite raite bóut zunda fare, na bát fúat gorí bát kái fare, fúat eri ki meçit boi bát kái fare, háñti keda. Ei raittiya dintiya hó, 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 duñratta fore. Te fundo biri biraile háñti gedaito za fore hoddé, háñti gedaito zadde. Hétte bóle dui hári dán dito. Gór farar mazé dán háille, de de, e hári dán, dine din bór óide goromot. Óre ekka gorí zole zole háñçile dito de dui hári dán. Hétolla háñti gedaito zaito de. Pakistanottí bilionar baf-fut duizon. Pakistanor dhoóñr fucálar bútore duizon. Bilionar hoddé hín hozzon asé dé duniyair mazé, agagura, gura duniyair mazé 3000 aní manúic noóibo. Bilionar manúic. Fucála. Te éçe bútore itará baf-fut duizon. Funde bir biradde háñti gedaite giyé dé. Te héndilla aró Fransor ezzon. Amerikar mazé hínoré toiyar goijjé dé hítaraiyó. Hoçé zadde, Titanic zaáñs dufi giyé dé 112, 13, 15 bosór age. Na? Titanic zaáñs dufi giyé dé, mair háiye dé, Italiante bor doriyar mazé. Mrau Italiante doriyar mazé, zeçé Titanic zaáñs yíanor mur 3800, yían tolar mazé boijjé dé, boiccé dé, híanoré mafiyoré, maiffé dé faní hoddúr asé yíanor tolat, 3800 mitir faní. Héddur muror mazé yían tolar mazé asé. 98 mazé bá saitté gil, saiyóre aiccé tuaile óppaiyé. 2012-13 mazé tará dui ebbar giyé aró, kompani ya zibátti giyé híbattu, aró dui ebbar giyé, kamiyab óiye. Itará baf-fut duizon, Fundu birbirailé ádi gedáte za fodde. Ekkán tiket 2.5 lak dholar thiañ loti, 2,40,000 dholar thiañ loti. Ekkán tiket héçe zon. 5 lak dholar hóssa gorí, ín tiketor dam, tará aró bout kessú no lone. 5 lak dholar hóssa goríyore tará héçe giyé de. Ar aró ezzon asé, Fransiyola, ar soloinna yó ezzone duizon, ezzon asé, fot dahái doinna, zoinna. Te tará beci kessú toiyari goríyore giyé. Toi Allaye edún fucá yó no douk, ze fucár zoriya tuáñttu jahannamot zaga fore, moot kini luwa fore. Te edún fucá, eé? Hój goráito bóliyore Pakistani zedún asé, 2.5 lak, 5 lak dholaror hój goráito, adá Pakistani hój gorí faitto. Foicá hazot no gole, mootot golaiyé. Bal, Allah hédun foicá yó no douk. Zettarán asé, héttaránor ekká hísab kitab goríyore, hoódde kessú daimmán haçi félai faille, hottarán umor. Ajib kessú goittó saádde duniyar mazé, har kiyé ajib kessú goittó saádde. Ar hodún manúic hána súmmana more yó eçe, eçe gilé. Hemaliya faárot uçedde. Uçíyore bout ekkán thaki don bóle. Héçe zaite hoto kuthi thiañ hóssa, bout ekkán thaki diya yó nite dami ói gilé. Faárot uçíyore bout thaki di faille dami. Ajib kessú gora foredde. Yukreinot mazé, Yukreinor razaye hoódde Raciyar bumor karkána ziyán asé, yíanoré marito. Duniyala ókkolóre. Larái yían bazonor zoriya duniyai adáre diyé giyói. Bormat endila gura gura decór mazé larái bazile decór bútore hín yíanor mazé muckil no. Yíanot bordaror ata hañsé ekká decór manúic duppa de gorom de. Yá Yukreinor edde Raciyar larái bazonor zoriya international larái ói giyói yían. Yá international larái ói giyói yían. Tóile ehón zaiyóre larái yían sóolibálla bóliyóre beci kiyé bout kessú goríbálla sar ham nái. Ham nái. Tóile diyán karkána Yukreinor sorkare hoódde Raciyar diyán nuclear bum banade karkána diniyan zodi mari fari dóile Raciya norom óit fare. En hoódde eriya. Baki raká decór hotá de bout asé. Koumoré koume maron, duizon maron, bossá bóri felon, fucú óiye duwa. Toi fundi birbirat zettót háti kédo, eddin ne eddin tuáñra hínor fol faiba. Zare itare ite maródde, iteyo jahannamot, uiteyo jahannamot. Nobi sábor hadisor zoriya hoidde, hadisor de asé sistem mozin hoidde, iteyo jahannamot, uiteyo jahannamot. Ze ba zare mariba maro. Hóde ite maijje buli, uite ARSA kualar ite marer, ite ARSU kualar ite marer, ze maribi mar. Maijjos jahannamot. Kiyá? Hín hádise ikká dahái dedde, baki de Allah hísab goribo beggún. Tor niyot mozin ane tore jahannamot dibo de, ene ki feñçaire dibo ne? Baki buzi sagoi. Ar kessú kurbanir mamala. Só na. Tuáñra háiba gusso, oinno maincé no háibo ne? Aró asé de none Rohingya báindottú. Zettaran fare ettaran, ze zettaran fare ettaran do, zeddúr fare eddúr kucíc goríyore. Huni kiyóllai hámaka zobordosti no. Ze zettór faro gorí. Allar rastar mazé sodeka hode cis yián. Kurbanir suwab halok. Sodeka hode cis yián, gurattú gura óile udda beci yiáne faida gore. Sóñçok. Toi ehón de beci issá maincé dekawa beci gore hísabe, e bosór beci maincé héndilla gorí no fare dudda asé dekawa. Mogor beci maincé dekawa gore, aikká bar thiañ diyé de dekílam. Toi añí 2 lak diyí, 2 lak inore fit video gorí, foto mai diya foribo enko. Ehón abar nabiccác ó lage deki, nabiccác deki maincótti. Hare biccác goittá tuñí? Zare diye te hái fele, arar dile ara hái fele, berar dile bera hái fele, maincé yó enko. Lekin Uán cis yián dahá no zadde. Sodeka bidiyo, sodeka goijjó, bidiyo tuáñre diyé, tuñí luwaiyére, dóri yiántu furai felaitá na, diyé de yián sobut faiyí, halas, yiántu furai felai. Héndilla goittá na, yián no goró. Tuñí loiyére ekkore netot tuli diyó, zagói. Sodeka íba zariya tuk, uitar beçi, itar beçi, uitar beçi, beggún dala gorí thiañ decót di, bidiyo banaiyére tuli dilam, furai giyói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.